ДӀадахача оршот дийнахьа зуламхочун карагӀвенна Окталнаькъан Микаил дӀаволлаш таьзет дар тахан Экажкъонгий-Юрта. ТӀема космически даькъ тӀа Ӏамал деш вар зӀамсаг. Цун нийсархоша а, хьакимаша а деча тешалах нахаца машар болаш вар из. Цу Ӏуйран бе герз доаллаш дагадоацача чуийккхача зуламхочо духьалваьнна хиннав Микаил шийца Ӏамал деш бола кегий нах цунга лоза ца байта, амма бакъда ший са кходаьдац цо. Окталнаькъан коа таьзет долча метте ваха хилар тха корреспондент Ганинаькъан Муслим. Ахталнаькъан коа наӀара тахан геттара дукха машенаш я. ДукхагӀа мел бола маӀа нах кашамашка бахаб, бисараш хьаьший тӀаэцаш ба. Ахталнаькъан Назирага дӀакхелхача Микаила даьга тахан кодам бе баьхкаб гаргара нах а, цун воӀ везаш-вовзаш мел хиннараш а. Хала дале а, да вийха вац. Цу военкоматера цул здорово волаш, цул хоза куц долаш. Здорово, хоза волаш. Даьллахь, дий хьона, хӀанз са воӀ ва аьле, из хеставе яхац, ши образовани йолаш вар из, бусалба дин кӀора дешаш вар из, мовлат де дагахьа ховш вар из. ТӀаккха сакхетарг ваьнна дий хьона, цу аьшка цар дий хьона, короче, спортзале дӀатӀахьежача ховш вар из. Из боху вар бусалба сага дий, ши шай дий хьона зе даь еш, цхьа саг сона Ӏад воалаваь вацар из кӀаьнк. Укх ханна юкъе белгала вар из. ГӀоргвар со арме военбилет, а Москве болх беш бан бар цун. Иштта дийца ма дийцарий вай цох. ХӀа. Хьа пурам доацаш дий хьона, гӀоргвацар со дий хьона, а пурам гӀоргвар со хьастаз волаш, Даьллахь, вале дий хьона. Дала дера хургда аьнна, иштта араваьнна тӀагӀар веший вар из дий хьона. Ахталнаькъан Микаилах бокъонца вола турпалхо ва ала йиш я. Дас ма аллара, кхеравенна тӀехьашка ца воалаш, зуламхочунгара герз хьадаккха хьежав из. Бакъда аьттув баьннабац. Цига ЦӀивен кӀаьнк яхаш дар фуд? Уж мо дий кора арикар удар йохараш. Из дӀаваха валаре кӀалхарвоалаш хиннав из. Уж гӀазкхий ца боабайта, шийна лерга ца Ӏокхийтта болаш тӀакхийтта дий хьона. ТӀакхийтта дий хьона. Уж гӀазкхий шу дӀадовлаш а кора аьле удар яр уж. Уж ца боабайта царна духьалваьнна качар вийтав укх ший дий. Ахталнаькъан Микаил эскарашка Ӏамал де тӀавийхавар аьхки. Кхыбола призывникашца цхьана республикан кертерча тӀема комиссара хьехарга ладувгӀаш латт из. Сийна барзкъаш дув салтечун, из тӀема космически низай дувхар да. Микаил ше вар из эскар харжар. Се ваха аьнна нигат долаш ваха из даьд аз. Дала аьннадале, если вӀаштӀехьадоале, диплом долаш да сога, дийша хӀанз, военбилет из даь, или по контракту эггу, или же как время покажет, посмотрим. Гаргарча наха яхачох, гӀулакх, эхь шийца долаш эздий зӀамсаг вар Микаил. Укхаза Ӏамал де дӀавахалехь вежарашца латт из, хӀаьта укхаза гаргара нах тебеш ва. ИйслагӀча ноябре цхьаккха хӀаманца белгалдацар, кхыдараш санна ди дар из. Микаил Ӏуйра ламаз даь казарме вар, чу цу герз бе доаллаш Макаров Антон яха салте чуийккхача хана. 16 патрони Макар цӀи йолча тапче цо хьаяьккха хиннай майор Ермолаевгара. Дика даьккха цунна тӀакхийта. Цул тӀехьагӀа цо герз техад кхы а шин сага. Ведда зуламхо цу дийнахьа хьалаьцар. Макарова массехк машен хийца хиннаяр Ӏаьдала лечкъаш. Знаешь, за что задержан? А? За что задержан, знаешь? Знаешь, за что задержан? За что? За всё. Россе салтий ноано комитете белгалдир, тӀема часте къовсамаш даьнна моттигаш хиннаяц аьнна. Цу тайпара хоам бе бац вай комиссариате а. Микаил сатийна, гӀар-тата доацаш машаре саг вар йоах массане. Ӏамал де вахалехь, из берригача лорашка чакхваьнна хиннав. Укхаза са волча медкомиссие лораш ба, военно-врачебной комиссие, укхаза чакхваьнна полностью, могаш ва, годен к военной службе ва аьнна, чакхваьннав из, профотбор, освидетельствование, профотбор яьй цо, тесташ яьй цо, абсолютно адекватный вар, ше яхар, дувцар фуд ховш вар, ше служить де безам болаш, ше изъявить яь желание хьатӀавена, укх со волча ше дӀа а язвита, именно из часть выбрать яь, цига ваха, цига служить дергда аз, дика хет сона аьнна, иштта дӀавахийта саг вар из Микаил. Микаила 23 шу даьннадар, юкъера воӀ берий хана денз спортаца чам болаш, лакхера дешар дийша, хӀанз мара ваха дӀаволалуш вацар. ДӀакхелхачун гаргарча наха кодам бир мехка паччахьа Калиматнаькъан Махьмуд-Ӏаьла. Ганинаькъан Муслим, Дидигнаькъан Мухьмад, «Керда хоамаш».